Ka lakè na'-karèna'an, ka binè na'-karèna'an. Mellè apa'an ghellâ'? Karè bârâmpa pèssèna? Ma' korang soson. Jhâ' ka binèna dâ' iyâ. Bâdâ sè lucu, rèng lèngkong nè dhâng-kadhâng sè lakè' negghu' pèssè, sè binè' negghu' pèssè. Pèssèna sè lakè', pèssèna sè lakè', sè binè' pèssèna binèna. Di-budina pas ta' apolong pèssèna sè lakè' bân pèssèna binèna. Wahai orèng lèngkong, kalau tubuh siap bersatu, kenapa kok uang tidak bersatu? Rosak pidato rèya. Capo' lèngkong. Salbu. Capo' berrit pèngghir lorong, rè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, para èbhu nyai, wabil khusus Ibu Nyai Hajjah Nurin Ni'mah Aulia, sè ampon lastarè aparèng ceramah bân bhâbhurughân hikmah. Malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat, malar moghâ dhâddhi èlmo barokah. Pangasuh TPA Miftahul Ulum Al-Barokah, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pangajiân umum. Mon pas bâdâ bân bâdâ mobil, ongghu cothot cèthak. Sè mabâdâ pangajiân umum dalam rangka haflatul imtihan. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat Dewan Guru, yang telah ikhlas membimbing potra-potrè panjhennengngan di TPA Miftahul Ulum Al-Barokah ka'dinto, sadhâjâ wali murid, sadhâjâ wali santri, sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ undangan, hadirin hadirat rahimakumullah. Tidak ada yang lebih pantas mengawali ceramah abdhina è dâlem kasempatan sore arè samangkèn, kecuali talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn, alhamdulillah, èparèngè sehat, èparèngè lanjhâng omor, mandhâr terrosa sehat, dhâr ta' ring-ghârringa. Sè ghârring dhâr bârâssa, sè bârâs dhâr terrosa bârâs, dhâr ta' ècapo' panyakèt fisik, dhâr ta' sakè'na atè, malè ta' baperan, malè ta' segghut baper, bawa perasaan. Malè ta' segghut perasaan. Pèkkèran bârâs, atè bârâs. Amin. Pèkkèran bârâs, perasaan bârâs. Amin. Ngakan nyaman. Otang pona. Bânnya'. Bânnya'. Alhamdulillah, empèyan mon andi' otang bânnya', alhamdulillah, makè sè apidato padâ. Tenang, mon ghun urusan otang. Dâ-padâ. Dâri parèng napona? Dhuli majâr. Yâ, dimma mon pona ta' majâr? Paghun majâr amin malolo. Pottrana dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi, amin. Malar moghâ dhâddhi orèng sukses pottrana. Sè mangkèn pottrana ghi' mellèr dhâr èobâ'â bân Allah. Amin. La mayu la molè. Ta' la marè kabbhi. Amin la marè. Du'a la marè. Wis, lanjut. Aduh. Arè ma' pas teppa' è pèngghirrâ lor. Ya Allah. Iyâ, Pak. Iyâ, mayu, mayu, mayu. Mon pas ko' atolè ka bâ'na malolo, bilâ sè apidato rèya? Aduh, ta' ètolè aongghu. Ètolè ta' lem bisa pidato. Para rabu, usia TPA itu, Taman Pendidikan Al-Quran itu adalah usia na'-kana' ghi' di bawah 7 tahun, betul? Èngghi kan? Ghi' di bawah 7 tahun. Berarti ka'dinto usia ana'-ana'. Orèng nèka mon ngajhâri na'-kana' ta' padâ bân ngajhâri na' orèng remaja otabâ dewasa, mon na'-kana' nèka ghi' bhuto amaèn. Dhâddhi, dari umur 1 tahun sampai 7 tahun itu masanya adalah fase bermain. Maka makè carana ngajhâr kodhu bermain. Mangkana cocok sè ngajhâri bânnè bapa', tapè ibu. Karena jhât lebur amaèn. Anyanyi, bagus. Èngghi kan? Rukun iman, rukun Islam, ta' èkabâlâ bâdâna, tapè justru paghi' èberri' cara dâ' remma rukun iman, rukun Islam sè apala. Carana kadhi ponapa? Èberri' teppo'. Teppo' rukun iman, teppo' rukun Islam. È dimma bâdâ hadis bâdâ teppo' rukun iman? Ada. Lambâ' Malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, "Mal iman? Apa iman itu? Mal Islam? Apa Islam itu? Mal ihsan? Apa ihsan itu?" Nabi Muhammad ta' ajâwâb bâdâ teppo'na. Kèng san dâpa' ka TPA, dâpa' ka TPQ, dâpa' ka RA, dâpa' ka PAUD, nèka pas bâdâ teppo'na. Kenapa? Karena masa mereka itu adalah masa bermain. Mangkana na'-kana' kènè' nèka, makè entar ka pangajiân, nèka kan salbut. Ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Salbut. Ya, la nolongnga dhâddhi operator, ya, la ngabâs dhâddhi operator kèya. Wala lok-olokan, sapa sè èolok jârèya? Sapa sè èolok, Cong? La èolok. Bâdâ sè dhâddhi operator, bâdâ sè noghuin, wa, bâdâ noghuin YouTuber. La neggu' HP kèya. Bâdâ wa sè nyarè embu'en. Aro palèng mènta sango. Mangkana mon TPA nèka, TPQ nèka mon bâdâ acara nga' mangkèn panèka, adhu la ada-ada, iyâ, yo. Duh, la haula wala quwata illa billah. Aduh, adhu kèna dâ' Ma' Prabowo. Duh. Ma' èsabâ' dinna' pangajiân. Sakè' lè'èr molaè ghellâ' sè dâ'-dâ'. Ya Allah, sampè' ada-ada wakana. La haula wala quwwata. Iyâ la mayu, ta' arapa ko' ada-ada kèya marèn. San-mèsan salbut. Ya Allah, dâ' remma carana, yo? Apa meddhem bhâi, yo? Mon kaulâ bân sampèyan ngajhâri na'-kana' kènè' sambil amaèn, nèka maso' ka na'-kana' kènè'. Jhâ' sar-kasar mon na'-kana' kènè', jhâ' ras-kerras. Anapa? Alampet. Akhèrra trauma. Mangkana sampèyan mon atokar, lakè binè, mon bâgi bâdâ na'-kana' ghi' na'-kana' ro, jhâ' atokaran è adâ'ân. Arowa lampet rowa. Ikuti cerita berikut ini. Dulu, è dimma lakè'na rè kana'? Ya Allah. Ma' tang besti nyellet è dissa'. Ya Allah, ma' pabinè'an kabbhi rèya. Ya Allah. Lambâ' bâdâ carèta. Lambâ' bâdâ carèta. Nabi Muhammad ka'dinto, Nabi Muhammad itu pernah menggendong, pernah ngemban pottrana sahabat. Sahabaddhâ Nabi, andi' ana' kènè', èemban bân Nabi Muhammad, pas akemmè. Coba parasa'an sampèyan, pottrana sampèyan pas akemmè, akemmè ka kèyaè, todus ta' todus? Arè binè kèyaè rè, Nabi Muhammad sè èkemmè. Takerjhât todus para rabu, langsung èsendhâl. Ètajâ'. Nabi Muhammad ka'dinto melarang kepada rèng seppona sè najâ' ka'dinto. Pas adhâbu nga' nèka, "Eh, jhâ' tajâ', sènga', jhâ' sampè' empèyan panèka matakerjhât pottrana. Nèka kalambhina ghulâ nèka mangkèn sè ècapo' kemmè, kemmèn pottrana sampèyan, èsèram dhâri aèng, nèka ampon salamet, ampon, lastarè." Lastarè ponapa? Lastarè. Dhâddhi najissa èlang, tapè sèra sè bisa maèlang dhâri takerjhâddhâ pottrana sampèyan? Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka jhâ' sampè' trauma, matrauma ana', èsentak monono. Dhâggi', bân. Marèng cèngkol mèko, bân. Bhender, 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 bhender. Bânnya', bânnya'. Makè bu'-ibu' kadhâng mon kadhung ghighir, ngatas. Matan jârèya. Ya Allah. Arapa jhâ' ngoca' sokona jârèya dâ' iyâ. Bhidhâ bâk mabâ, wah, matan jârèya. Ya Allah. Ghuru ghu'-lagghu' mon la rajâ, mon la atokar bân sakancana, padâ kèya, wah, langsung ngettas kèya, matan jârèya. Matan jârèya, kok. Bhender, bâdâ, bâdâ tadâ'? Sè lebur dâlâ dâpa', dâpa' ka sèra, dâpa' ka jâina jârèya. Ya Allah, jâina la matè kè' but-sebbut. Bhender? Ambuin. Ghulâ bân sampèyan terro andi' ana' sè bhâghus. Ghulâ bân sampèyan terro andi' ana' sè saleh, sè saleha. Ghulâ bân sampèyan terro andi' ana' kadhi ponapa sè sopan. Tapi ternyata ghulâ bân sampèyan tidak pernah mengajari kesopanan. Ah, mè' pa-kopa kana'. Udah ambulanna kopa. Aduh, orèng mombolong. Lèngkong rèya. Kong, kong. Ambu caru. Marè dingngaghi, wah, bilâ sè marèya pidato rè kana'. Wes, lanjut, ghi. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan arè mangkèn ka'dinto berusaha nèka bâdâ èlmo sè ampon èkaollè bân potra-potrèn panjhennengngan neng TPA ka'dinto èsalamettè malar moghâ salamet. Èlmo sè salamet nèka terro onènga mè' nènga napa? Terro? Sèttong. Èlmo nèka sè salamet sajân atamba èlmona sajân tako' ka Allah. Nèka sè salamet. Ghulâ tanya ka rèng lèngkong sè hadir. Bâ' bânnya' mangkèn orèng pènter? Bânnya' ta' bânnya'? Mon nyarè rèng pènter bânnya'. Dhisa sampè' so'-maso' ka pelosok-pelosok dhisa orèng pènter bânnya'. Orèng sè andi' titel akademik bânnya', sarjana bânnya', bânnè ghun S1, S2 bânnya', S3 bânnya', bahkan profesor mangkèn bânnya'. Sè malarat mangkèn, sè sakonè' mangkèn bânnè nyarè rèng pènter, sè sakonè' mangkèn nyarè rèng bhender. Betul? Rèng pènter bânnya', kèng nyarè rèng bhender malarat. Alhamdulillah, èngghi, Bu, ngèrèng. Bu, ya Allah. Mon dâ' iyâ kan ta' adâ' la. Dina, syuting mèrèng kana'. Sapora, duh, ya Allah. Dulu, kaulâ ghi' mondhuk lambâ', pernah mangghi'in sèttong keterangan, "Man izdada ilman, wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Siapa orang yang bertambah ilmunya, tapi tidak bertambah hidayahnya, maka dia akan semakin jauh dari Allah. Jhân atamba èlmona, jhân jhâu dâri Allah. Bânnè jhân tako' ka Allah, jhân jhâu dâri Allah. Bilâ la jhân jhâu dâri Allah, akhèrra apa? Mangkèn bânnya' orèng tako'an ka sè paddhâng katèmbhâng sè ta' paddhâng. Bhender? Conto, mangkèn nèka bânnya'an orèng sè tako' ka CCTV, tapè ta' tako' ka Allah. Mon ka CCTV, tako'. Mon ka Allah, ta' tako'. Buktèna, mon bâdâ toko pas ètolèsèn, "Toko ini dipasang CCTV." Aman, la? Kèng coba apa tolèsè, "Takutlah kepada Allah." Èlang. Èlang ta' èlang? Coba empèyan kanto. Mokka' ngècèr bensin kanto. Pangoca' empèyan, bayar sendiri, ambil sendiri. Insyaallah. Insyaallah. Alhamdulillah. Èlang bân tol-bhutolla. Mon bilân è adâ'na romana orèng, nèka bâdâ ghentong, pas bâdâ aèngnga. Tako' bâdâ musafir ollè entar jhâlânan, pas ngènom aèng, bhender? Mon mangkèn coba è adâ'na compo'na empèyan, pas berri' galon nga' rowa, soro la ngala' aèng, insyaallah èlang bân lon-galonna. Hah? Betul? È masjid mangkèn bânnya' kulkas. Bânnya' kulkas, ètolèsè, "Silakan boleh mengisi dan boleh mengambil." Dan ternyata alhamdulillah bânnya'an yang mengambil. Ta' patè bâdâ sè mengisi. Di-budina pas kulkas èpatè'è, jhâ' tadâ' essèna sakalè. Ghun bâdâ tolèsan, "Al yadul ulya khairun minal yadis sufla." Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Dinah makè lebih baik tangan di atas, nyamanan di bawah. Di bawah malolo. Akhirnya capo-capo cakèt pao, mana lagi? Mana lagi? Korang polè. Mana lagi? Nèka bânnya' capo panyakèt nèka. Aduh, lucu, masyaallah, alhamdulillah. Kèng mon orèng mangkèn nèka sè bânnya' nga' nèka, nèka. Ta' onèng mon è lengkong, mon è lengkong, insyaallah ta' kèra bhidhâ. Mon lè-mellè, ta' langkong. Mon lè-mellè so'-so'on korang, ghâridhu ta' ghâridhu? Pangoca', arè ghân bârâmpa arghâna. Jhâ' rèng pas dâ' iyâ, rèya ma' pas dâ' iyâ. Ya' so'-so'on korang. Aduh, adi, Bu, tidak. Pola kèng merasa. Pola kèng merasa. Sampè' dâlâ ruwat bângnga dâlem aghellâ'. Hahaha, èngghi, tanya'aghi, roko'an ghân bârâmpa, tempèn ghân bârâmpa, nèka pa' pas soso'an nga' nèka. Nèka mon soso' korang, coba soso' lebbi, ta' ngèrènger. Jhâ' rèng mon nemmo pèssè è lorong, bânnè pas èomommaghi, pas ghun èghântè'è bâto mèlè ta' temmo budun. Ma' patako'an ka budun. Ma' patako' ka budun. Dhâbuna Mas Nawawi Abdul Jalil Sidogiri, kaulâ bân sampèyan nèka ca'an, mon ka najis soro jhâ' bâ-waswas, mon bâ-waswas soro waswas ka pèssè. Mon ka pèssè bâ-waswas, jhâ' kor la bâdâ pèssè. Mon bâdâ pèssè, ghuru tanya'aghi, "Rè pèssè napa? Ollè dimma?" Dâ' iyâ. Maso'. Mon ka najis kojjhu sè waswas, kalowar dâri jeddhing, maso' polè. Kalowar dâri jeddhing, maso' polè. Arapa, Can? Cora' bâdâ sè alèttè'. Bâdâ? Wuh. Asalaman ta' endâ' samoran, arapa tako' najjhis, yâ. Sossa tako' andi' lakè, lakèna nyeddhing samoran tako' najjhis. Pas lakèna ngoca', "Dhu, ma' kasta ko' abinè bâ'na. Ma' pas najjhis malolo rèya." Mon ka pèssè panajjhis, maaf, mon ka pèssè pawaswas. Kèng mon ka najjhis, ampon jhâ' waswas. Sè pentèng abâ' la ta' peddhâng. Yâ, jhâ' rèng TPA la biyasa. Arè-marèn maghi pentol, marèn teng-teng panakanan. Alhamdulillah. Kè. Kè. Mon ka pèssè pawaswas, mon ka najjhis, ampon jhâ' waswas. Orèng nèka mon najjhis, tako' najjhis, tako' najjhis. Ghâruwa makè toju' ka korsè, pas tako'. Pas èberri' plastik. Pas èberri' plastik, tako' najjhis. Mokka' abâng pas ngangghuy anona, ngangghuy cèngkol padâ. Ta' neggu' dâ' iyâ. Ampon. Mon pas nga' nèka terros sampèyan. Insyaallah makè kabhâjâng terros, terros waswas sampèyan. Allah. Ngèrèng, ngèrèng. Alhamdulillah. Berarti ko' dhâddhi penerima tamu rè kana'. Ta' èdhep satèya ko'. Dhâddhi tokang pidato, penerima tamu, tokang parkir. Aduh, pa-napa nongko. Nemmo judul YouTuber. Arè dhâggi' pangoca'aghi Musleh dobel fungsi ko' dhâggi'. Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan, ta' langkong, nyo'on sapora. Kaulâ bân sampèyan mènabi waswas. Waswas nèka para rabu. Bilâ atè kaulâ bân sampèyan nèka ta' enga' ka Allah, maju sètan. Bilâ enga' ka Allah, mundur. Mangkana al-waswasil khannas. Ayo baca. Qul a'udzu birabbin nas. Ayo. Malikin nas. Terus. Terus. Polè. Iyâ, mayu malè ta' ana'na malolo sè soro maca, embu'en maca kèya. Ana'na malolo soro maca neng TPA, embu'en ta' maca. Ana'na soro abhâjâng, embu'en pan ta' abhâjâng. Ah, mangkèn mè' ghulâ pamacem sampèyan, tèngghâl angghep sampèyan TPA mangkèn. Yang TPA expired. Kadaluwarsa la. Mara mon lèbât, Cong. Posang dâ' iyâ. Cora' ngètèk, apa ko' kèng nga' macan mowa? Waswasil khannas, al-waswasil khannas, al-waswasi maju, al-khannasi mundur. Dhâddhi kalakowanna sètan nèka maju, mundur. Cantik. Rosak pidato rèya. Capo' lèngkong. Salbu. Capo' berrit pèngghir lorong, rè. Ayo. Allah. Bânnya' karnaval, la. Al-waswasil khannas, maju, mundur. Ketika kita itu kosong hati kita, ketika tidak ingat kepada Allah, maju setan itu. Mènabi kaulâ bân sampèyan ka'dinto berisi, atèna èssè, èmot ka Allah, al-khannas, mundur. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kodhu enga' ka Allah terros. Jhâ', neng. Dhâggi' sampèyan èbuwâ ambulan. Ter sehat kabbhi rèya. Ter sehat. Alhamdulillah. Ya Allah, selamatkan kami dari duit, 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 duit. Wes, lanjut. Oleh berapa menit lagi? Coba. 50, totor bi' engko' bân, 20 bân. Wah, 30 bân saghâmè' bân. Kèkè' kopèng bi' engko' bân marèn bân. Wes. Oh, asar ampon. Abhâjâng apa lanjut, ya? Mayu mon abhâjângnga? Ko' molèya? Enten lanjut, lanjut ghellâ', ya. Ayo, ayo lanjut. Dhâddhi, empèyan, tandhâna èlmo ka'dinto manfaat, tandhâna ka'dinto èlmo barokah, semakin bertambah ilmunya, semakin takut kepada Allah. Sè nomer dua, nèka pèrengngaghi. Kaulâ bân sampèyan disebut ilmu itu manfaat, disebut ilmu itu barokah, bila ilmu itu memperbaiki keadaan, bukan ilmu dapat menyebabkan kerusakan. Dhâddhi, mon èlmo nèka akan menyebabkan kerusakan, berarti ta' manfaat. Empèyan andi' èlmo, sallè èocol èlmo nèka akan menyebabkan kerusakan lingkungan. Empèyan bisa membuat alat peledak. Padahal sampai merusak lingkungan. Padi-budin sampai membahayakan orang lain. La darara wa la dirar. Tidak boleh membahayakan orang lain. Tidak boleh. Bahaya ka abâ' bân membahayakan orang lain, tidak boleh. Napa bhâi kalakowan sè bisa membahayakan abâ' bân membahayakan orang lain, jangan. Tidak diperbolehkan dalam agama. Maka kita ini diperingati oleh Allah, diingatkan oleh Allah, "Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Jangan pernah engkau membuat kerusakan setelah bumi itu baik. Sampèyan sampon bhumè nèka bhâghus, enga' nèka jhâ' ghâbây sak-rosakan. Kèng mangkèn nèka bânnya', para tarètan. Demi mengeruk keuntungan, demi untuk keuntungan pribadi, yang manfaatnya hanya kembali kepada satu orang itu, tapi ternyata mudaratnya itu akan menyebabkan bahaya bagi orang lain. Sè penting abâ'na ollè pèssè, tapè la ta' mèkkèr orèng laèn. Bhender napa bhunten? Tapè mon orèng andi' èlmo, tapè justru èlmona ka'dinto pamateppa' kabâdâ'ân, malah justru èlmona ka'dinto bisa matèra' kabâdâ'ân, maka èlmona ka'dinto èlmo manfaat bân barokah. Sèra sè ta' lebur ka tèra'? Jhâ' sè ta' lebur ka tèra' ghun bât buru. Èngghi kan? Mon bât buru ta' lebur ka tèra'. Bilâ bâdâ tèra' ngètek. Bilâ petteng buru kalowar. Dhâddhi mon kalowaran teng petteng aro berarti ya bânnè engko' jârèya. Dhâddhi mon kalowaran teng petteng berarti sampèyan bât buru. Èngghi kan? Sella tèra' ngètek. Sella petteng kalowar. Ajâriyâ berarti, wahai para bât buru. Wahai para bât buru. Kaulâ bân sampèyan nèka odi' è dhunnya ka'dinto mon bisa nèra'è ka bân dhibi', nèra'è ka rèng lowar, enga' kanto nèka. Ghun la dhâsar Lembaga Pendidikan TPA, Miftahul Ulum Al Barokah, Taman Pendidikan Al-Qur'an. Nèka ampon tèra', na'-kana' kènè'-kènè' èajhârin. Berrâ' ngajhâri na'-kana' kènè' nè mon ta' bhâr-sabbhâr pelengngen. Ngedrop makè dârâna. Enjâ' rèng mon èbâlâi mala'na na'-kana' rèya. Mon bâlâi mala'na, "Bukan begitu, Ustad," èkowa. Ustad èbâlâi. Ya, mon sampèyan jhâ' rèng ta' toman ngajhâr, èngghi èangghep la biyasa-biyasa. Ghuru ghellâ', ghuru. Padahal la tao jhâ' engko' kèyaè. Jhâ' salbut, kadhâjâ, kalao, kadhâjâ. Bhender? Coba' pas dâ' remma mon neng kellas, ro. Opo, salbut. Atokar, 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 salang guru, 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 ketebbuk. Adâ' ustadana, "Eh, koghun." Sala la bâjârna tadâ'. Pas ghun menjadi pengaman malolo, pas ghi' èsala'aghi bân ibu-ibu. "Ya, ya, ya, sè ceremi dâteng la." Ah. "Ya, Bu Guru, sè ceremi la dâteng la," èkowa. Mon ta' ceremi, dâ' remma sè ngajhârna. Bâdâ orèng neggur ka ghulâ, "Cèpon Kè Musleh, cèpon sampèyan orèng soro jhâ' nya'-bânnya' abhânta, tapè sampèyan mon apidato abhânta malolo," èkowa. Bâ mon ta' abhânta dâ' remma, yâ. Masa' ko' pangoca', "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Neng-neng, Pak. Mo-temmo dhâggi' jârèya. Sanolè sajjhâm, mator sakalangkong. Assalamualaikum. Makè sapa tao? Coco' modâ jârèya. Rogi panitiana. Dhâggi' kan, abis karèng akèkep. Jhâ' rèng empèyan ka kanto nè kèng ghun terro tao ka orèngnga, kèng terro ngèdingngaghi pidatona. Bhender? Terro tao ka orèngnga polè. Mellè ta' ghun neng YouTube. Yâ la rèya orèngnga, rèng la tao mayu sè molèya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sampèyan makè jârèmè ta' masalah, asal untuk kebaikan. Enga' bu-ibu rè kan jârèmè, dimma bâdâ bu-ibu neng-neng? Ngendha' ta' parcajâ jâ' ko'. Ibu nèka jhât ècèpta kaangghuy bânnya' bicara. Anapa? Ana'na mellè pènter bicara. Bânnya' kosakata sè kalowar dâri embu'. Mon pas èbâghi ka eppa'na, ta' patè tao abhânta jâ'. Jâ' ta' patè abhânta eppa'na aroko'. Aroko' mon. Lebbul-sebbulan mon. Di-budina makè ana'na ghuru pas ngabâs. Yâ, pas ghun dhâggi' war-kalowarna ana'na ghuru san la rajâ, pas bul-sebbulan makè ta' nyop-cop roko' rowa. Mon empèyan kan abhânta, makè bayi bhântaèn. Ya Allah, jhâ' bayi bhântaèn. Èngghi kan? Èbukka' popo'an, "Sudah bangun ya, Nak?" Èkowa. "Alhamdulillah udah bangun, sehat ya," èkowa. Oh, popoknya banyak, basah, basah, basah. Èlaè sambi abhânta. Can orèng ghilâ jârèya èkowa. Ta' ghilâ. Kèng untuk mendidik ana', karna ana' nèka semma' ka embu'. Nèka buktèna nèka. Sè salbut ta' rèng embu'. Ajârèya makè toju' salbut. Ma' ta' ngonjhur jâ' dinna' bâdâ ana'na. Mon bapa' dimma jâ' tandhâ, jâ' ghun dâ' iyâ molaè ghellâ'. Bhender, bhender. Ah, aro bâdâ sè neggu' aro balon, bong-gembongan nèka. Neggu' palembungan, wah. Alhamdulillah, dhâng-kadhâng para rabu. Ghânèka bânnè pottrana ghânèka, sè bânnya' ghânèka. Kompoy. Katempowan. Bi' ana'na akhèrra èghâbây polè, dhâddhi polè, èpatoro' polè. Bâdâ, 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 bâdâ. Sip. Sip. Bâmbâna pangoca', "Ghâbâyyaghi polè, yâ, Na', yâ. Ko' jhâ' palako laèn. Ko' dhâddhiyâ panganju." Kèng senneng lomba nèka, ghi, mon ka kompoy senneng, ghi. Kobâsa, dhu ma' ta' senneng, jhâ' ana'na la towa kabbhi. Sè kènè' ghun karè kompoy, wuh, senneng. Mangkana mon karè ta' andi' dhusa kabbhi senneng, Bu. Coba empèyan sè noro' lomba kanto ghuru makè la sala lebur, jhâ' rèng ta' andi' dhusa sè noro' lomba ro. Èngghi, sè ta' andi' dhusa ghuru. Coba baca surat Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Padahal qul huwallahu ahad. Aro è bâbâ pangoca', "Awo, toron." Bhunten. Bâdâ dhu dâ' remma ro tang ana'. Aro embu'en ngako, aro tang ana' ro. Ma' ta' todus. Aro tang ana', ma' ta' todus. Anapa? Senneng. Karna mon rèng dâ' dhusa nèka èkaleburi bân orèng. Saya ingin bertanya ka rèng kanto, ka rèng lèngkong. Empèyan bâdâ sè kennal ka Nabi Muhammad? Betul kan? Empèyan pernah bertemu dengan Nabi Muhammad? Alhamdulillah, padâ. Kaulâ padâ ta' toman tatemmo, empèyan padâ ta' toman tatemmo. Empèyan pernah mèmpè Nabi Muhammad? Alhamdulillah, padâ. Mon tompa' ap-sa'ap, iyâ. Mon tompa' ap-sa'ap, segghut kaulâ. Adâ' temmo ta' nèng nyabâ kan, mon temmo ap-sa'ap kan ta' nèng nyabâ, ghi. Hah? Hah? Ta' nèng nyabâ. Hah? Ap-sa'ap, ap-sa'ap. San la mella' wa teppa' ka lakèna. Ya Allah, lakèna la èangghep ap-sa'ap. Wahai para ap-sa'ap. Kaulâ, mon teppa' ap-sa'ap segghut kaulâ. Mon mèmpè Nabi, woh, mana itu manusia pilihan yang bermimpi Nabi Muhammad, betul? Sampai melihat Nabi Muhammad manusia pilihan. Mon nga' kaulâ bânnè pilihan, adâ' afkèran. Bâdâ-bâdâ mèyan afkèran. Mon bâdâ wa'-buwa'an sè bâ' jhubâ' afkèr, iyâ ora? Mangkana ghu'-lagghu' dhâr maso' sowarghâ reng-bhâreng, amin. Maso' rombongan, amin. Padâ bân rambutan, ro. Rambutan, ro, kan rombongan, ro. Kaulâ atanya ka rèng lèkong, "Embiyan nèka, mon rambutan, sè èdhâ'âr napana?" Sapa ngoca' bighina, ro, kana'? La haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim. Allahu Akbar. Rèng lèkong ngakanan bighin rambutan. Sènga' pas tombu ka dâina. Ya Allah. Wali murid apa ngakanan bighin rambutan, kana'? Eh, longo. Bighi. Longo. Dhâddhi sè èdhâ'âr rambutan nèka longona, betul? Sè potè, ro? Arowa. Kèng, Mbak, kaulâ atanya ka embiyan. Embiyan nèka mon mellèya rambutan, entar ka pasar, masa' pas èberri'na longo, dâ' iyâ? Dhâddhi sè koca' rambutan ghâruwa, napa'a bhâi longo bân sè nalpè' ka longo. Bighi maso'. Bulu maso', ya Allah. Eh, oh, ya Allah. Ma' ngètèk ko' kana'. Dâ' remma, dâ' remma. Bulu maso'. La haula wala quwwata illa billah. Eh, enjâ' bhender, bhender, bhender. Eh, bhender, bhender. Kan nyamaè rambutan. Polana bâdâ rambuddhâ. Etan itu bermakna banyak loh, Mbak. Etan itu bermakna banyak. Muslimat satu wanita, muslimatan banyak wanita. Rambut satu rambut, rambutan banyak rambut. Iyâ, kèng sè ngoca' bulu todus. Aduh. Ngètèk aku. Bulu. Bighi maso'. Kolè' ra, Bâ'. Kolè' maso'. Kèng bâdâ sè bahaya. Embiyan onèng anu kassa', sè cekka' kassa', calanjhâng ro, apa nyamana? Mon rèng dinna' ro, sè kolè' ro, apa ro? Anona buwâ pas bâdâ dâlengkètna ro. Apa ro? Apa ro, ya? Dâlengkètan. È dinna' dâlengkètan nyamana? Hah? La apa rè pacan bâ'na la, yu? Nèka rambutan ompama pas bâdâ dâ' iyâ nonè. Apa ro? Iyâ rowa. Aro rawan ro. Arowa mon locot dâri kolè' ta' maso' ka tèmbhângan, jâ. Bhender? Ta' maso' ka tèmbhângan, ghighiri bân sè mellè, jâ' apa maso' ka tèmbhângan. Kèng mon cekka' maso' ka tèmbhângan. Maso' ka sakilo. Maso' ka 2 kilo. Sama dengan kita. Mon ghulâ bân sampèyan kèng pè'-nalpè'a, panalpè'a ongghu. Mon sampèyan ghulâ bân sampèyan nèka kèng terro barokah, ayo pacè' ongghu. Sènga', jangan separuh hati. Mon ghulâ bân sampèyan hanya separuh hati, ghulâ bân sampèyan ta' maso' ka sowarghâ. Enter maso' ka sowarghâ. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Akan digiring orang yang takut kepada Allah ilal jannati, ke surga, zumara, rombongan. Enga' nèka rombongan. Mangkana mangkèn sè maksod rombongan nèka arè mangkèn nèka. Nèka kabbhi sè apolong kanto tadâ' orèng nyangka jhubâ', nèka bhâghus kabbhi. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Ini adalah tempat duduk satu perkumpulan. Siapa saja yang berkumpul di dalamnya, mereka dianggap orang yang berbahagia, tidak ada yang celaka. Amin. Iyâ, bâk calaka kèya panas, wah. Nèser kana. Dâremma rè? Potton, dâremma. Nèserra. Sapa neggu' sarangan ma' panas ghâllu? Baca saparo ra apa? Ma' pocor bâdâ dengan. Ca' anu makè koteng-nyeroteng. Eh, kaulâ bân sampèyan nèka maso' sowarghâ rombongan. Pola mè' kaulâ bân sampèyan dhâddhi bighi. Pola mè' kaulâ bân sampèyan dhâddhi kolè'. Pola kaulâ bân sampèyan mè' dhâddhi arowa ghi' bhuru rowa. Bolo. Artèna semma'na, semma'. Carana dâ' remma. Ayo, kaulâ bân sampèyan pasemma' ka Al-Qur'an. Lèbât napa? Lèbât TPQ panèka, pottrana pasakola è ka'dinto. Lembaga pendidikan itu, Pak, Bu, itu bisa berjalan bukan karena hanya guru, bukan karena hanya lembaga, tapi yang paling potensial dan fundamental adalah murid. Madrasah otabâ sekolah itu tidak akan pernah berjalan mènabi tadâ' morèdda. Mon ghun bâdâ madrasana, bâdâ ghuruna, tadâ' morèdda, bâdâ remma'a ngajhârna? Ghulâ pidato kadhibi' pas tadâ' sampèyan, ma' nyarè lako. Ghilâ ko'. Saudara-saudara kowa, è bâbâ lama' ghun. Saudara-saudara, è bâbâ adâ' orèng, apa? Mangkana ghulâ mangkèn nèka, makè la nas-panas enga' nèka, makè lesso-lesso. Ghulâ senneng talèbât, apa? È bâbâ polana responsif. Anu, ro, ai. Polana penuh perhatian, ro. Bâ, perhatian tuh mahal, Mbak. Itu lebih mahal daripada pemberian. Apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Ngaso bhâi ko. Kor bâdâ buwâ èkona. Èngghi, apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan? Pottrana sampèyan sè asakola è ka'dinto, mènta pèssèna apa bhâi sampèyan, mènta bârâmpa bhâi, berri' bân sampèyan, tapi tidak pernah ada perhatian dari orang tuanya. Na'-kana' nè sengka. Mangkèn ghulâ perhatian ka sampèyan, ghulâ morok ka sampèyan, ghulâ èonjhâng hadir ka ka'dinto, sampèyan juga perhatian ka ghulâ. Nèka sampè' ngèdingngaghi nga' nèka. Nèka, masyaallah, makè possa', la'-sella'an, mayu. Arè la ta' ètemmo jâ, apa bâuna beddhâ', bâuna angin, bâuna pello la ta' ètemmo jâ. Bâdâ bâuna Fresh Care. Nya' kaju potè. Kabbhi bâdâ nèka bâuna, tapè tadâ' masalah. Karna apolong kabbhi nèka, insyaallah padâ salamet. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. 45. 45 menit kurang 15, palèng akhir. Orèng nèka andi' èlmo sè manfaat bân barokah bilâ èamallaghi. Mon ta' èamallaghi, ghâbây apa? Èkawirid. Padâ mon sè nèka, "Mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek. Mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek." Akhèrra pelengngen nongko tapè ta' ènom bodrek, ka. Paghun awirid, "Mon pelengngen ngènom bodrek, mon pelengngen ngènom bodrek." Di-budina paghun pelengngen. Jhâ' bodrek ta' ènom. Bhender. Mon lapar dhuli ngakan, mon lapar dhuli ngakan, kèng ta' ngakan, paghun lapar. Bhender. Èlmo nèka tèngghâl makè sakonè' amallaghi. Empèyan nèka sè hadir arè mangkèn nèka. Sè ngèdingngaghi pangajiânna ghulâ. Napa sè empèyan ngartè, langsung amallaghi. Sè ngartè langsung amallaghi. Napa sè ngartè? Jhâ' pas mèkkèr ka bulu ghellâ' ghâruwa. Èngghi napa sè ngartè, empèyan amallaghi. Oh, dâ' iyâ, yâ. Dhâddhi èlmo sè manfaat rè dâ' iyâ, yâ. Èlmo sè barokah rè dâ' iyâ. Dhâddhi amallaghi. Tèngghâl makè sakonè', dâ' masalah. Empèyan tao kulhu, baca kulhuna. Karena terus terang, dalam Islam itu tidak pernah ada istilah memberatkan. Tidak ada. Islam itu justru akan memudahkan. Orèng nèka mon dhâddhi orèng Islam, mudah. Torè, mon ta' parcajâ. Mangkèn kan musim hajian. Orèng haji larang napa bhunten? Larang, sabidhâghân mangkèn. Larang. Antriannya lanjhâng ta' lanjhâng? 35 ka 40 taon. Lanjhâng. Èngghi kan? Ternyata Islam itu tidak memaksa. Bagi yang tidak mampu, tidak usah. Bâdâ hajjina orèng sè ta' andi'. Apa? "Wal jum'atu hajjul fuqara wal masakin." Sholat Jumat itu hajinya orang fakir dan orang miskin. La mangkat ka Jumata. Haji la. Kèng jhâ' sajârâi molèna. Jhâ' pas tanya'aghi kormana, aro teng masjid. Dhâggi' dâteng masjid pas èsèyomè. "Assalamualaikum, Pak Haji," kowa. "Assalamualaikum, Pak Haji. Kamma korman, Pak Haji?" Ba, ba, ba. Aro ta' teng Mekkah jhâ'. Èngghi kan? Èngghi. Èpaghâmpang bân Allah. Kaulâ bân sampèyan, è bâbâ nèka mon abhâjâng pernah khusyuk? Pernah? Alhamdulillah, ta' pernah. Padâ bân engko'. Padâ ta' toman khusyuk. Nyar-ngalanyar. Mala mon bâdâ bhârâng èlang, enga' parappa'na abhâjâng. Bhender, bhender. Allahu Akbar. Pangoca', bâdâ è bâbâna bhântal ongghu. Tasengsal. Kan sanèka kan? Tapi di luarna sholat, kaulâ bân sampèyan ta' enga'. Dalam sholat kita enga'. Nggak ada masalah. Yang penting kaulâ bân sampèyan sholat. Tidak diberatkan, tidak memberatkan. Nggak ada ceritanya. Zakat itu, Kiai, tidak berat. Mampu, bayar. Nggak mampu, nerima. Iya kan? Mon kaulâ ta' mampu, dhâddhi fakir miskin, kan narèma. Enga' yatim, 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 sè ta' andi', narèma. Kaulâ yatim. Yatim kaulâ. Yatim piatu. Eppa' kaulâ la tadâ', embu' kaulâ la tadâ'. Dhâddhi sampèyan makè azakadhâ ta' arapa ka engko' jhâ'. Soro kosot, cèthak la sot kosot, congkottaghi padâ. Èdu'aaghi. Sampèyan malar moghâ èpalancar rejekkèna. Mellè sè azakat, mellè bisa azakat, mellè bisa memberi. Senneng, nèng, mon orèng lebur aberri' nèka. Ghu'-lagghu' mon matè akan dikenang oleh orang. Orèng nèka mon bhâghus ka orèng laèn, pèlak ka orèng laèn, senneng ka orèng laèn, ghu'-lagghu' mon matè èbâca bân orèng. Duh, ya Allah. La tadâ' omor, wa', kana' sè pèlak kana' èkowa. Mon jahat ka orèng laèn, sella matè pangoca', "Alhamdulillah. Ma' ta' la ri'-bâri'in matè, ya." Maghi buru matè orèng. Maghi buru matè orèng jârèya èkowa. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka kodhu aghâbây labât bhâghus. Kaulâ bân sampèyan kodhu aghâbây langka-langka kadhi ponapa orèng nèka sè cekka' ka kaulâ bân sampèyan. Coba, sampèyan, kaulâ bân sampèyan nèka kan lambâ' mon ghi' lahir, dilahirkan oleh ibu, kita yang menangis, orang lain justru tertawa, betul? Aghellâ' kabbhi, senneng abâs bâjina. "Mbak, wa' pèpèna ngala' ka bâ'ân, Mbak," èkowa. "Iyâ, kèng cangkemma ngala' ka kaka'an." Yah, iyâ jhâ' ollèna kerja sama. Lah, nèka orèng aghellâ', sè bâjina nangis. Ayo usaha kalau kita mati, kita balik. Apa? Mereka yang menangis, tapi kita yang tersenyum. Mati dalam keadaan tersenyum, tapi mereka menangis. Kenapa? Karena merasa ditinggalkan oleh kita. Orèng nèka mon lebur alako kabhâghusân, kita mati hakikatnya hidup, tapi mon orèng lebur kè'-nyakè'èn orèng laèn, hakikatnya walaupun kita hidup, kita mati sebelum masuk pada waktunya. La ta' bâs-abâs bân orèng, pas dhâddhi ola'. Dari dalam jadi duri dalam daging. Sia. Mon èbâlâi sia. Jadi duri dalam daging sia. Èngghi. Mangkana sampèyan jhâ' malolo ghighirân ka orèng. Wuh, jhâ' rèng kor la anu ghighir, kor la anu ghighir. Kadhâng ghighir ghuru so ta' maso' akal, lo. Polana taporjhuk ka calathong sapè, tapalècor, jeret-jeret, jeret, sènèng, pangoca'. Matana sapa mowang calathong? Matana sapa mowang calathong? È dimma ma' bâdâ mata mowang calathong? Adâ'-adâ' mata mowang calathong. Dâri pagghella, ro. Matana sapa mowang calathong? La paghighir pola dâ' bhendherra orèng. Èngghi, kan? Tembok èghighiri. Adhu, kocèng èghighiri manono. Ya, la dâteng polè, la dâteng malè. Marè nempel pal bingkomban. Sala la ta' èberri' cèthagghâ jhuko'an, pèpèl pal manono. Encan kocèng, adhu, ya Allah, ma' pas-pas tellu dhâddhi kocèng. Ya, mon èberri' jhuko' apa ta' èbâghi? Berri' polè jârèya, lagghu' dâteng polè jârèya, kowa. Ajârèya kocèng apa polè pangemmis? Wuh, mon pangemmis tadâ' arebbhâ sakalè. "Salamet, Pak, salamet, Pak." Saporana, dâ' orèngnga. Padahal jârèya orèngnga. Dhâddhi jhân pangemmis pangoca', "Arèya orèng apa coba?" Lesso. Empèyan. Empèyan makè ahli ibadah mon cè' cerrè'na, makè kocèng cermer. Cerrè'. Wuh, san la dâpa' ka alam kobhur can ola' empet tompes sabbhân kor. Arè sè cè' cerrè'na lambâr. Mon ghun asadhâka ta' patè asadhâka pendhânan. Kèng bâjâr-majâr zakat ma' pas ta' majâr, endin sapa rowa? Sènga' dhâddhi panyakèt. Ghâruwa panyakèt. Ghuru mon èsempen bhâkal dhâddhi bahaya. Pakalowar. Sakonè' zakat nèka kèng cerrit. Cerrit. Cerrè' ro. Merghem dâ' iyâ malolo. Coba na'-kana' bayi ro kan merghemman dâ' iyâ malolo. Aro siap cerrè' ro la. Sella towa ta' rèng pagghun merghem dâ' iyâ. Ka lakè na' karèna'an, ka binè na' karèna'an. Mellè apa'an ghellâ'? Karè bârâmpa pèssèna? Ma' korang soson. Jhâ' jhâ' ka binèna dâ' iyâ. Bâdâ sè lucu, rèng lèngkong nè dhâng-kadhâng sè lakè' negghu' pèssè, sè binè' negghu' pèssè. Pèssèna sè lakè', pèssèna sè lakè', sè binè' pèssèna binèna. Di-budina pas ta' apolong pèssèna sè lakè' bân pèssèna binèna. Wahai orèng lèngkong, kalau tubuh siap bersatu, kenapa kok uang tidak bersatu? Bhender. Di-budina pas ngoca', "Pèssèna polana èlang neng calanana, paèdhukonnaghin." Paèdhukonnaghin. Pacan dhukon pas ngoca' sè ngèco' binè' èkowa. Pas ngoca' sè andi' pèssè, "Binèna ghulâ nèka pagghun nèka, binèna ghulâ." Ya Allah, terro ka binèna èdhukonnaghin. Pèssèna sè binè' èlang, paèdhukonnaghin. Pangoca', "Anèka sè ngèco' nè ta' patè tèngghi." "Lho, lakè ghulâ nè, lakè ghulâ, lakè ghulâ." Ya Allah. Empèyan sehat ollè, Pak, kana. Alhamdulillah. Selamat jalan. Kaulâ lambâ' bân empèyan nèka padâ orèng laèn, betul? Rèng lakè' bân binè' padâ rèng laèn. Kèng sè la èpasèttong bân qabiltu nikaha, ajâriyâ rèng sorang la. Laki-laki itu separuh jiwa wanita. Wanita itu separuh jiwa laki-laki. Apalah arti wanita bila tidak ada laki-laki? Ana'na empèyan sè pasakola neng kanto nè, TPA kanto nè, itu hasil kerja sama. Ghuru bânnè ollèna blutot. Mon ghun èblutot ta' kèra dhâddhi. È-share-it ta' kèra dhâddhi. Bânnè ollèna online ro, Nyi. Aro offline. Bânnè ollèna online ro, ollèna offline. Mon ollèna online ta' kèra ngandung, jâ'. Mon offline. Berrâ'. Berrâ'. Mangkana kaulâ bân sampèyan anapa? Atokaran ghun ghârâ-ghârâ pèssèna polana èkala'aghin. Ya Allah. Pèssèna sè lakè' ini sè binè', sè binè' sè lakè' pangoca' bân andi' pèssè. Tadâ'. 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 Tadâ' èko. Pas temmo la ollè andi' kalambhi anyar. La temmo andi' tas anyar. Pas sè lakè' pas ngoca', "Ollè dimma jâ nya'-tanya'an, ollè narèsan." Jâ nya'-tanya'an, ollè narèsan èko. Bâdâ, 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 bâdâ. Allah, arèya orèng arè. Adhu, akopa' lakèyan. Lakèyan pas ngoca', "Lanjut, Kiyaè." Persis bân binèna ghulâ, Kiyaè. Ya Allah, pas ngoca' marèna lè ko' ngampong lè. Jhâ' ghi, jhâ' sè majâr ghulâ. Ma' pas sampèyan ghun tao ngampong, ya Allah, ma' pas bisa sanèka. Nèka odi' ta' kèra samporna, ta' kèra nyaman, ta' kèra bhunga, bhender? Tapè sampèyan mon kerja sama sè saè, romana makè ko'-rongko', romana makè tidak bagus, sampèyan mobil makè ta' bagus, kadhâng sepeda motor ta' andi', bahagia, Nèng. Bahagia itu belum tentu ada di mobil mewah. Bahagia itu belum tentu ada di rumah yang mewah. Siapa bahagia itu? Orang yang bahagia adalah menerima atas pemberian Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lambu. Aku lesu. Enjâ' la. Enjâ'. Ma' bâdâ kèyaè ra-korak dâ' iyâ. Teppa' kèyaè pappa'an ta' kaè, kon. Pappa'an. Lambu, lèbâr, lèbâr. Iyâ, adâ' ollè sajjhâm la. Ta' bisa. Kemma kèyaèna rèya? Kamma kèyaèna? Ta' ètemmo, kemma kèyaèna? Pangasohna adâ'. Panjhennengngan, kè? Panjhennengngan pangasohna. Anèka du'a sèra? Ghulâ. Yâ, kaulâ soro du'a. Enjâ'. Atoro' binè'an bilâ sè soro toron. Begitu la alpo ta' èbâghi toron. Arè marè ko' ngolosot dhibi' rè, yu. Mon ta' èbâghi toron, bân-bân. Wah, lakè'an wa nèser wa dâlla pong-topong arowa. Nèser kana, ya Allah. Padâ jârèya topoè dinna' persis Spiderman. Nèser termasuk sowarghâ, sampèyan. Termasuk sowarghâ, termasuk sowarghâ. Termasuk sowarghâ. Bâbâ'ân la cellep, jhâ' ngoca' amin. Iyâ, padâ termasuk sowarghâ kèya. Mara ko' kor bâghi toron termasuk sowarghâ. Ko' mon ta' èbâghi toron, la ta' èdu'aaghi mon. Ayo du'a, ayo. Angka' tanang, angka' tanang. Enjâ', no. Torè, yo, torè, yo, du'a, yo. Sokon sè ngonjhur dipelkut. Ma' padâ rèng adu'a jhur ngonjhur, yo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وإياهم محبوبين في قلوب الناس، فبشرنا وإياهم وبلغنا وإياهم إلى 120 سنة، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.